Ku mazina yanje abavyeyi banyise nitwa Sengimana Ezekiel, no mu mafilime amwamwe na Kenya nitwa Sengimana Ezekiel. Irindi bashobora kuntorako ni NCs. N. NCs bo dusa n'abarimwo n'ahatagihe kinini gihaciye tugiyemwo. Sinzi gushobora kumbajije groupe gize ko hariho groupe ndimwo yitwa Online TV, iyo niyo ndimwo. Bo ibaje, urabona ko ari réparateur de téléphone. Iyi badge musanzwe ni akazi kanje ka misi yose nyuma, ariko nyine baravuga ngo umuryango araba umwe bagatukisha umuryango. Barahinduye barita. Barituka ego nk'ugwaruka cyane cyane ko twibanda ko turakunda gukina filime zigisha ugwaruka ruja mu byo mwibarabara, ruja mu buhumbu. Ego ugiye ku chaîne yacu cubibona. Ikindi naco, ndahanura abantu badashaka kurekura abana ngo barekure tara zabo. Nukuri nibabareke, n'abagabo babuza abagore babo ngo ntibaje gukina filime kabisa. Ntabwo ari ibintu by'ubuhumba, ahubwo ni ibintu umuntu ashobora kwigiramo ubumenyi bwinshi. Ego. La voix des sans voix. Tabazi butagira intebe, turabaramukije cyane aho muri hose mu mpande zine z'isi: abari Bujumbura, abari muri Lilongwe Malawi, abari Mozambique, South Africa, Australia, Ubufaransa, Canada. Turabwira ati mumeze gute? Turabashimira kandi ukuntu mugenda mutwereka ko turi kumwe namwe mu kugira ama commentaires ku biganiro tubashikiriza ku Gasako TV, Ubutabazi butagira imbibe. Ntacyo tudakora ngo tubashimishe. Uyu munsi rero turi ku igenekerezo rya 23 z'ukwezi kwa gatandatu, umwaka wa 2021. Turamukanye umutumire mwakunze muri benshi, bamwe mugasaba ko tumutumira akaza muri studio, ariko uyu munsi turabashimira cyane ukuntu namwe mudushimire kandi ukuntu twakurikije ku kamo kanyu. Umutumire kari muri studio zo ku Gasaka Web TV. Murakoze cyane. Dutangura, mwongera mwidondora iki bari kwadukurikirana. Ku mazina yanje abavyeyi banyise nitwa Sengimana Ezekiel, no mu mafilime amwamwe na Kenya nitwa Sengimana Ezekiel. Irindi bashobora kuntorako ni NCs. N. NCs, aho ku masita amwamwe yanje nka Facebook na Twitter niyo nkoresha. Ariko Facebook nyene hariho iyindi Facebook natanguranye ni Sengimana Ezekiel, aho nyene turabona ntangura. Sengimana Ezekiel, akazi ka misi yose asanzwe akora iki? Sengimana Ezekiel mu kazi kanje ka misi yose, ntaranatangura n'ivya filme, sanzwe ndi umu technicien mu byo nkora cane n'amatelefone, ndi umufundi wa telefone. Ego, ikirenze kuri ibyo rero ni filime, no gukina filime. Ego. Reka tugushimire cyane kwitaba ubutumire bwacu. Murakoze cyane, nanjye ndishimiye kuba mwantumiye. Nshuti bagenzi, twinjira mu kiganiro nyezina. Sengimana Ezekiel, mwumvise ko akisanzwe akina amafilime. Ushobora kubwira abantu baradukurikirana filime zawe mukina ku bijanye n'iki? Bo, filime zacu si izanje gusa kuko ni groupe yitwa Best Family Films. Kubera iki mwahise kuyishyira mu congereza? Bo, impamvu twahisemo kurushira mu congereza urwo ruri iryo zina, izina ry'icongereza, icongereza mu bisanzwe ni ururimi rugera kure. Gushika ubu mu bisanzwe icongereza twocita ngo ni ikinyaburaya cyangwa ni cyahe, burya ku isi nka yose bakoresha icongereza mu bisanzwe. Ego. Ubona ko turi no muri East African Community. Ego, na cyane cyane. Mwatanguye gukina filime ryari? Muri umugwi w'abantu bangana gute? Mukinira mu zihe ntara? Bimeze gute? Bo twatanguye gukina tugira dukwize umwaka, turamaze dusigaje amezi 2 kugira dukwize umwaka. Twatanguye muri 2020 itariki 29 z'ukwezi k'umunani, niho twaronka statut. Ego. Hariho gita koperative cyangwa n'ishyirahamwe rihurikiyemwo abakinyi b'amareresi mu Burundi. Mwe muba mwarimaze kwinjiramwo mu uwo muryango? Bo dusa n'abarimwo, n'ahatagihe kinini gihaciye tugiyemwo. Sinzi ko ushobora kumbajije groupe gize ko hariho groupe ndimwo yitwa Online TV, iyo niyo ndimwo. Ari nk'iyindi nayo ndabizi tuko turakora ibintu bishimisha abantu, ndabizi bazoza baratubwira tutegerezwa kuja hamwe n'abandi, kuja hamwe n'abandi, ico nico twiyemeje. Ego. Best Family BFF. BFF. BFF rero iki ifise abanywanyi bangana gute, canke ifise abayihukiremo bangana iki? BFF ni umugwi urimwo abantu batari bake kandi sinabeshi cyane. BFF ubunya turafise abanywanyi bashika 20, 21. Ego. Bose muri ku kivi? Bose turi ku kivi, naho haba harimwo bamwe tutaratangura gukoresha, tuba tukiri muri test yabo canke se tubagirisha ama répétition. Ego, ariko benshi ndabizi ama image yabo aramaze kuja habona. Kugira ngo mwakire umuntu ashobore kuja mushobore kumwiyumvamo ko mushobora kumukoresha mu gukina amafilme, mwisunga iki? Bo icambere coco nuko tuba twakoze test zikwiye, tukamwigako, tukaraba ese ni umwagiteri abizi, ni umwagiteri abirimwo, ni umwagiteri abishoboye. Cyane cyane nico twisunga, nta bindi bintu birebire twisunga. Turazi neza mu bantu bakina amafilme mushora imitahe myinshi, mukoresha ibikoresho bizimvye, mukorera mu bibanza bizimvye. Nakahe kunguko mwitega mu ico gikorwa cyo gukina amafilme? Bo akunguko turakiteze, kandi naho tutaranakaronka ntibyo duca intege. Ego, ni ibintu bitwara uburyo bwinshi kweri, bitwara uburyo bwinshi kabisa, bwinshi kandi bwinshi cyane. Rero akunguko mu gihe tutarakaronka nyene turacagerageza. Nitwagera aho tunanirwa naho abadukurikirangira bazoba babibona. Ego. Bo amafilme yanyu arakunzwe, bimeze gute? Bo filme zacu zirakunzwe vraiment, sinabona ntizikunzwe, zirakunzwe, zirarabwa ko nk'edupostinze akantu, turabona kabisa kariho karaja abantu bakaraba ari benshi kandi ku mwanya utari muremure gose. Ego. None abazikenera bozikura he, boziraba gute? Mbega kugira ugire access kuzironka urariha? Bo filme zacu ziri ku muhora wa YouTube. Ukeneye kuyiraba ashobora kwandikamwo Best Family Films 257 canke BFF TV Ngozi, ucuzibona. Ego. Hama hari ikindi warumbagije kuzironka. Bo ntituratangura kuzishira mu studio, tutangura kuzishira ku ma studio, ariko nyene umuntu atwegereye turashobora kumuha avuze ati mpagende kuraba, turamuhagenda kwirabira nta kibazo. Ego. Murafise gahunda canke murafise programme yo kuzokwagura ibikorwa? Musanga mwanditse kuza murakinira Bujumbura murakineyo abagitere mu Kirundo, mu Rumonge, Gitega, ivyo murafise mu migambi? Bo imigambi turafise ni myinshi, mu byo dufise imigambi nivyo birimwo, turakeneye nyene abagiteri baza kudufata mu mugongo. Ego, bajya abagiteri bateye imbere turabakeneye baze dufadikanye ibikorwa, batwereke mbese n'umwango huma no udahuma ko turacari bato cane mu vya sinema. Ego, nkuwo banyene ariko natubona ahubwo ndanasabiyemwo uwo bariko aratubona, uwo bariko araba ino video kabisa ari umu acteur, ndamusavye adufate mu mugongo aze dukorane. Twovyishimira cyane turose abantu badufata mu mugongo, ego, bakatwereka inzira bariko baraca baciyemo nabo, natwe nizo twobandanya kugira ntiducike intege. Iyo urimo urakora ikintu cyangwa washinzwe porogaramu ya projet kanaka, ugira imbono, vision, ukagira kandi nicyo bita référence. Umuntu wisungande kugira ngo ushaka kumera nkande, wimitande, cyangwa urimo urabira kuri nde kugira uzoshikeho nakayageze. Iyo urimo urakora ikintu, bisaba uba ufise référence cyangwa ufise uwo nawe wisunga ko kuzomera nkawe. Référence ndayifise, ariko jewe kenshi na kenshi niko ndakora ibintu, turetse tuvuye gatonya muri sinema naho ariyo ntuze, jewe ndiko ndakora ibintu, ndakunda ko ahubwo abantu bondabirako, ndakunda ko abantu bondabirako. Ubwanje ndipfuza ko noba umu acteur akomeye cyane mu byo nipfuza muri vision yiwanje. Akina amafilime y'aba Nigeria. Ego, ndifuza ko Nigeria. Ego, ndifuza ko kabisa ahubwo noba ikiraro c'abandi, basi abandi ahubwo bance kubabona ati uyu muntu arashoboye. Ntashaka kumera nka Ezekiel, ego. Hanyuma hariho aba urwaruka rwinshi ruba rufise impano zo gukina amafilime ameze nk'ayo, ariko ugasanga za mpano zabo ntibarose ingene bazerekana. Mwebwe nta bintu mwaba mugira urwaruka rumeze nk'ama stage, kwimenyereza kugira ngo berekaniremwo amatara za mpano zabo, n'abantu bijya no hino babashime kugira ngo bashobore kubakoresha muri ivyo bikorwa? Bo ico gikorwa turagifise mu migambi, aho tuzoza dutumira abantu baza kugira recrutement. Ego, tugira recrutement, umuntu wese aza kwimenyereza atangorane. Ego, ico turagifise mu migambi, ego. Hanyuma uzobitu ushaka kubitura asanzwe ufise uwo mugambi wo gukorana namwe cyangwa kwigishwa namwe, azoshobora kubatora he? Adresse imeze gute? Bo adresse aho dusanzwe dukorera naha, ni ngaha mu gisagara ca Ngozi nyene. Aha anya twahoze dukorera ngaha muri Rogrio inya, aha bariko barasubiramwo. Kuri parking y'Inyagitega. Ego, ariko rero nyene n'ubundi dusa n'abatahimutse, kubera turi ngaha anya ikode hora ikorera, niho Rogrio yaciye yimukira. Rero nyene uwo twariko turakorana niho yaciye aduha, ubu niho dukorera. Ego, niyo adresse dufise mwino minsi, ego. Cibigiramwo kugira na publicité. Ndamutwikiye nyene, ndamutwikiye ko Itangazo ritarishe. Ego, dukorana neza, nta ngorane. Tubona kandi wambaye badge. Iyi badge? Oh, i badge, urabona ko ari réparateur de téléphone. Iyi badge musanzwe ni y'akazi kanje ka misi yose, kuvuga ntari muri filme, mba ndiko ndakora amatelefone nkuko bisanzwe, ego. Niki cuma canje gishobora kugikora? Ashi kino no rugohe. Ego, no kubita urugohe noba mpejeje. Tugiye kuvanga amasi akara gaciyemo. Ego. Abafundi, abatayeri, abubaka b'amaso bari muri mu miryango y'abantu benshi bidogerwa ko mutari sérieux. Bivuze kwiye bashaka kubibeshutse nimba. Nyuma ariko nyine baravuga ngo umuryango araba umwe bagatukisha umuryango. Barahinduye barita. Barituka. Aye, ariko nongera ndemesha n'abariko baradukurikirana ko nibitura umufundi Ezekiel ngaho Ingozi kabisa, ayo makenga yose ntabazogira. Ego, ko ni umufundi afise adresse, ni umufundi umva nyene Abizi. Nabizi, nta ngorane kabisa, ego. Nsanzwe mfise machine ordinateur yahiye carte mère. Nayo nazo murazikora? Machine, ni ukuvuga ibintu byose électronique, turabikora kabisa, nta ngorane, ego. Ntabwo numva ngo baca bakuramwo ngo pièce ngo bashira muri Ego. frère, bagaca bashira muri yindi iwabo ya faux. Hari ibintu none ega icya mbere cyo ntiyoba original kandi yanapfuye. None uva no kura mu yapfuye nkaca ntware yapfuye. Naguhaye iya enregistreur koda yanje, ugende uyinkorere. Dufate ko ipfuye aka kantu aka Aka ga système de recherche. Ubwo ugaca ugenda ugaca uterura carte mère ya faux, ukayikuramo iya vrai, ugashiramo iya faux. Jewe nayikoresha 2 semaines igacipfa, kugira ngo bama babikoze. Ivyo byo twoca tufata abazungu nibo baba baduhenda. None bakoze ikintu kimwe, muga gaca bakora fake na original, nibo twoca dufata muri ico gihe. Ntaba ari je mufundi, kuko jewe je sinda invente, ahubwo jewe ndasubiramo. Urasubiramo. Ariko rero usubiramo ibisubiyemo. Oya. Usubiramo ibisubiyemo. Ah, oya, ico ni kinyoma, baratubeshera, baratwambika urubwa, yego. Okay, mu kajambo ka nyuma tuza gusozera, ndaguhaye umunota umwe uvuge ku kija niki ubwiye abarimo barakurikira ku Gasaka TV bifuza gukoresha amatelefone yabo canke ama produit électronique yabo. Akajambo ka kabiri naho gatwara amasegonda 30, ni iki wobwira ugwaruka canke abantu bakunda amafilme kuri BFF TV, BFF TV, BFF Family, ngira ngo? Ni Best Family Films, BFF TV, hose ni sawa, nta ngorane. Bo nongera kubwira abantu bibaza yuko abafundi n'ukuri atarabizigirwa, nicyo mpereye ko bambara barira abakunzi ba filme. Mpereye ko iki kintu, abantu bibaza ko abafundi baba électronicien atarabizigirwa, n'ukuri ico kintu ni kinyoma. Ico ni ca mbere. Muri hano amakori. Amakori, urumva amakori turayariha kabisa, amakori turayariha. Reka woca ubaho guta utarisha ikori, igihugu ntobugikunda. Amakori turayariha neza cane, aho ni ku giti canje, ndabizi je ndayariha, kandi nabo dukora ndabizi barayariha, kuko kirenze no kuri ico nsanzwe ndi umu perezida w'abafundi nyene. Ego rero nukuri, ego simbeshe, sishatse kuvuga ngo aba bantu biba ama pièces ngo ntibahari, nukuri barahari. Ariko bikebuke. Ariko bikebuke, nabo nyene nibo mpereye ko byo turabizi, barahari kweri, twama twabahanuye, imanza twama twaziciye. Rero umuntu ariko arakoresha utuntu twi akantu kiwe, narabe avuga ati uyu muntu ushaka no mwizigira. Abakiriya nabo nyene bagira bizigirwa, icizere muri bo. Buryo umaze kuba ufise icizere no umugira mukorana uramwizera. Hama rero muri Best Family Films, ico novuga nukuri ndatumiriye gukunda filime zacu, nukuri bazikunde, ni filime zihanura, zirimwo inyigisho zikomeye cyane. Ego nk'ugwaruka cyane cyane ko twibanda ko turakunda gukina filime zigisha ugwaruka ruja mu byo mw'ibarabara, ruja mu buhumbu. Ego ugiye ku chaîne yacu cubibona. Ikindi naco, ndahanura abantu badashaka kurekura abana ngo barekure tara zabo, nukuri nibabareke. N'abagabo babuza abagore babo ngo ntibaje gukina filime kabisa, ntabwo ari ibintu by'ubuhumba, ahubwo ni ibintu umuntu ashobora kwigiramo ubumenyi bwinshi. Ego cyo kimwe hari abagabo babuza abagore, aho n'abagore babuza abagabo ngo umuntu ngo agiye mu buhumbu, kubera kujya kuntu ushobora gusanga mwateruranye n'umukobwa kanaka, mumva muko murakina. Rero aho abantu baca babigira ngo biri sérieux, ngo vyari sérieux. Bagiye guterura shantari w'abantu. Ehe, agaca usanga hariyo madamu wanje arabibonye hariya anya Margarita arabibonye, ndavuga ngo shango wabibonye, ngo vya bintu, ngo bijya bintu, ngo muvuye hajya umuca mugenda guparatika ibyo bintu, sivyo, ibyo bintu sivyo kabisa, ego. Ah, okay, turangize ikiganiro. Turabashimiye cyane bagenzi banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, ubutabazi butagira imbibe. Tubashimira ukuntu mugenda mukurikirana ibiganiro byacu, mukaduha ama commentaire, mukaduha ama like. Iyo niyo ntererano tuba tubagombako. Dukorera no ku vyifuzo vyanyu. Rero mubandanye mudukurikirana ibiganiro vyacu gatanu kuri gatanu. Abataragira like mugire like, aba subscribe mugire subscribe, kugira ngo ibiganiro vyacu bibagireko uko turimo turakora kose. Roger Mirashimira Imana kuri micro, ku buhinga bw'ivyuma mwari kumwe na Emmanuel Mutumire. Turagushimiye cyane. Ego, na je none kubashimira cyane, nongera asaba na jewe abadukurikirana. Mwinjire muri YouTube, mwandike ijambo Best Family Films 257, Best Family Films 257. Ego, ibikorwa bya Best Family muca mubibona. Murakoze namwe, ego. Ciao ciao.